welcome ditoy masakbayan iti biyag kabsat. Umaykan, takadwaan da kami iti daytoy nga drama nga panggep iti biyag, ayat, sinaay, kennamnama. Mga dramang siguradong tatama sa puso mo at magpapaalala ng tibay ng loob. Pinagsama-sama namin ang mga dramang ito para maging inspirasyon mo habang ikaw ay nagtatrabaho o nagpapahinga. Isu nga no magustuham, panghaasim, di mo liplipatan da ag-subscribe para tuloy-tuloy ang ating pagsasama dito sa Masakbayan iti biyag. Nakadaron tayon, Celia, ading ko. Dumsag tayon, iti kasta. Makita mo tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo ito napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito daga. Mabalin mo tagtara ka ni tagduduma adingwan. Kan agmulay tinaduma-duma anatan. Kan prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimat dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan tiya ramigdak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa kan anak mo. Naimbaglaan Tada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaidam. Awanan ti kadkadwam dito Amo ba ti makagapo, no apay asanak ang nangasawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay may sa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagin nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Tuyang ti impatimplayo akape, Sir Eduardo. Agihaman na kay Isadora. Aywan gayam. Awan ka di tinalipatam kadag iti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman niyo. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan iti market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay ngay takayo lang nga nagawid. Simuro tak ni Tito nga Eduardo di probinsya, iho. Kaya't ko ngamin ang makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Sayang. Sa anak man lang nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man lang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no isu amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, ha? Ay na, nagadumot ti tao dito palingkay. Danda ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, huwag nga ron. Agam sana balay. Basit lang tingatangan ta. Kasi ka lang didalan ko si Kamusa. Masasali ka. Ano ang midang dito yan? Allah, sa kayo, manay. Awan kami dyan. Ay, Mabisita ko na yan. Iso ang mabalin ka ni Ikan nakiti mo. Ay, awan di ba itong kumakan? Ay, una yun dito. Saan na ka makalako? Masasali ka doon namin. Nagalasmat ng titrato di babae iji bulsa. Di naman nakaasyan. ay, huwag nga agpaiso. Ay, mabit lang. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngauong tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan ngaming pangalak iti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka saan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, ulay matante kasta nga aramid mo. Gumata ha? Saan ka kadi amaasyan ni tubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na. Kasta pa'y ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman nakiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman naklaunay kadagiti makan nga intadiyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo? Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo.
Sa dito ti ayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Hidinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay edit alupay lang titawin ko. Jakmat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipod ubingak. Saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di? Ay no kayat mo? Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak diti balayo? Ang nakababain mat. Gapu ta mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Nakasukat ka man? Agaw-awis lang iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ka kadi itakat saan mo pala ang anaikat na ita-abisyong? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta, tigas gastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Dahita ngamin katirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Tapay, umapal ka? Kaputas siyak, ti paborito, nagiti dadakkel ta? Awan, tinaskan nga apalakan ka dino. Gaputa siya, kabaulak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko, dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti amom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Nagpipintas dagiti kawas aginatgatang ni Sir Eduardo para ken kadani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawas ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Sa kamot. Iso nga rod nga dak ditoy, apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, dani ka. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. Nupay kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas ko maiti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon miitan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaan, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pay lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pay mo ti klasek. Ala iho, sikalat tati makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot kan ka? Un, mami, kaano pay aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ija ayan na. Apa anak kariing kapaylaeng, Danica? Rabin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman ak una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuan na ka sa pulam. Ibagamlaan kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain. Iti kasta, maipaay adagos. Sir, kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta, at dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat na kunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam di nakita kita akadwayo dito ni Dani ka day jay, ma'am.
Nakita mi kan ni Sir Eduardo ija palengke. Ay di matang kami kada giti masapsapol dito eh. Maasyan ni Sir kan kuana. Gaputa bulsak lang arodan. Dakas pa iti trato dagiti makakit-kita kan kuana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod mama. Kasla anak nan ani Dani ka. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumulod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apag kasino manan. Saan? Pandalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak namin kan kuana jirabe. Ay, kasano nga tada ito yan? Sa payawan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na ijibang ko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di abroad. Iyawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laang, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, na oray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito eh. Kaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko ti abang ka na kayo. Maawatak Barok, kaputakas kan ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Kaputa saan ka apapanawan, nga oray no madelay ti panagbayad mo, iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsaka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad dito eh? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ija palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amang ano high school akon. Mabalin mo latamo ti ag-eskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadag iti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan ko na. Akayat mo ti ag-eskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Xelia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan ko anak. Uray no kasjay ti kasasaan na. Tumultulong latak ni Isadora kadag iti semple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pa da sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, Manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Ato iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom lang nga ibayad mo dahi ikiutang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang, iso asahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas ko maidagad-adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnat ka iti panagadal mo. Tagayam, day ta nakibarbarkada kan nagbisbisyo ti inararamid mo. Day tamanan ti bagam. Kanain mulat na nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti among maisidir kanyak no saan na day ta. Day ta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amom ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho ija abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan. Na isakripisyo gapuken ka. Abay, jakmat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumat nga imbagakin ka nga agtrabaho ka ija abroad, tapno lang mapaadal na. Kabsat, nung magustuhan da dito nga drama, suportahan da kami sa pamamagitan ng pag-like and pag-subscribe. Tunggal click mo, mas marami pa tayong maabot na pusong nangangailangan ng inspirasyon. At duwing harod tituloy ti pakasaritaan. Agpakada ak kumapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apa Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar ngay, sir. Nabayag nga minan.
Sipod day din na udi apa nag-awid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir. Numabalain. Sige nga Rod, basta siguraduam agsubli ka adagos. Gaputawa ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Uwan, sir. Agsubli akmat la adagos. Kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesudan. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito nga Eduardo? Un mami, Uwan, Ma'am Celia. Tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Day ta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklata ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa, ha? Naskan nga agawid ako ni Jesyudad. Gaputa dapay sa rekwentong bigat. Nana Belinda, nangagkwita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa eh. Takasano, na-spoil kami, idiubing kami. Isumat lagayam ha. Nagasat kata ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko ana. Wan kaya mo nana, madamag ko man. Awan ka ni ti asawa kan anak yo. Kinapudno na, ada idi kayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputod ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko mamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akas ta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Kat amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputa na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ama kan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na tagluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mat ni manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilan kan, kaspudpud nga anak ko. Agpay suse, kayat dak nga agbalin nga anak. Nga uray no may sak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at diferensyang tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa, Oh, apay ngagsangit ka maten ang nangarakop kanyak. maragsakan naklangamin papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadaan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusay iti amak. Agyaman ak unang iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. nangagkuti pa nagsarita yu itay ka ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Uwin nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ng timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga na singpat ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamat ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Amangan numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana. Nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaan ng ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan.
Kanalabit, adda kumamutan anak kan apo kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli tinapalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod ang mangisursuro kayo iti maysa nga universidad, papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigon ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadanak, kaya't ko kumamat ti agbali na kaskada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta matlaang ti imbaga kanyak ni Titam Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, papa. Picture frame samat daytoy, papa. Asino tada dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 na taon tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda. Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gapot adakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasan ti relasyon ta? Awan tinaskan na pagdanagam. Gapot upat laan mo't atawon ti kontrata iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubliak mo't laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Hangga ita, urayak pailaan ti panagsubli ni Belinda. Aginggat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan iti namnama. Nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata nakadisplay day taladawan na. Iti kasta, kanayon ko lata amakit-kita ti babae nga ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan na day ka? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni Timbalaya na partag. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyan ti aramid ko. Saan ko na may kat ti panagin inom ko iti arak. Imbes aday ta panagin inom mo ti in-into na ram. Ornusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nung sasaw ka, kasla na panasam, tinadaan iti buko na pamilya. Di nakman ni Soro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyagda. Adamat di inada, akad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katadyangan ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laang, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Kaputa dito'y kat nga rod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos dahi ta ka ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisorokan ka iti Braille. Iso na laeng, tayo jay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha?
Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga ron tinas ka na pagbainam. Nana Belinda, yawat ko pala ka na kayo tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay na yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga miran ti panagpas ngay ni bakit ko nana. Kayat na nga iji lugar ming agpas ngay. Gapot dakat nga ron iji da katuganga. Ah, kasta ka di. O, sige nga rod barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna at tungag subli dito'y nana. Do alawas lang amin tilib ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugaryo. Iti kasta, at dalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamot, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaw nan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya at latamat insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Tanito yung agpas nga ni bakit ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta ato Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko ang talaga diti lugar tayo. Mayat man ta pinalubusan na katiamo. Bisyak dola nga alawas ni liv ko. Kalpasan ti panagpas nga ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na lang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigap, Danica. Masapol lang ag-concentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Ha? Tito? Iti ka di balay mi ti pagnaedan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot. No ijay balayo ti pagnaedan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. So sana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panaginiinom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. O sige Awan parikot iti day tamanag. Ibagam nga rod nun niya ti mailuto asidain. Taiso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, oray kaskasanaw. Ala, aginana ka pa'y laeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot laang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin ang makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo. Mabaling tumot nagtrabaho, kas manursuro. Kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan ang makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga gadal. Kabsat, nung magustuhan dagitoy nga drama, suportahan da kami sa pamamagitan ng pag-like and pag-subscribe. Tunggal click mo, mas marami pa tayong maabot na pusong nangangailangan ng inspirasyon. At duwing harod tituloy ti pakasaritaan. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mo tumot ida dito yung awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno day ta. Nasisingpet dagiti kakaanaka. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa, kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matnukas namanag. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na iti. Sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wan, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw.
Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo. Manipod kan kwa na. Aging gaita. Dayjay pa lang ang babae ti ay ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Katmang namna mga itimay sangal daw. Agkita damanan. Manang Belinda, madamag ko man. Saan ka kadi anadaan iti boyfriend kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Dapat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo latat ay ayatem, mana? Wen ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti pitpitik ti pusok. Kat da ita ti makagapo, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagaya mga dalat at tiladawan yung adwa na nakadisplay dito sa salas. Manang, pagkawanan na kuma, karang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyong kanyak, tapno makaadalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad, iti nabayang kapanaway. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka parang sugal, kan parang inom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana kan ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring impagbigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo. Jak laamon. Ang mga numangnam na maklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ijay palengke. Ngam ikarik, Papa. Agiskwela ka na imbag. Tapno makasursurak iti braille. Katong palak ti arapahap kung agbalin ang maestra. Iti kasta, agbalin agtumot aman narusuro akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami ang marabyan ang makadanon ditoy, ading ko. Nakasaganan ti silid mo kun ti silid ni Danica. Mabalin nyo't aginanan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabanlog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gapot ay manugot ka, adito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga ron ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadong ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakin ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numat lang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Tanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan, no niya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan kay ti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan ka matlaan iti pagadalan nyo. Irwa mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di kagdanag, gapot saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapul ang makasursuro kang agbasa kan agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumat aman nursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng Belinda. Iawat ko langan kan ka, tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanan?
Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanikayan da. Sigurado akaguran at na dyan. Nangruna na anak ko. Kasano nga ron ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang, padasak ti mapanikayan da. Kat sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwana. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man sublian ti sigod abisyom. Itultuloy mo ti agbalbaliw. Tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasayat ba't na? Kasi kaya po, saan mo't unay anarigatan iti panagpas ngay na? Nasayat no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan katoy tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak na. No kaya't yu, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbay asumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw, akmutan iti balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Jay syudad. Nimot Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iti balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, papa? Dito'yak nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, ken agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kin din asaan. No kabaalan ng iti datduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas ka na kami kaniti Tamsilya. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan, ti makasursuro. Nga talawans mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga itiruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school kantin ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan intun sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabanog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingke. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kung na kami noda pa panam ita, iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, wala, tapno saan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Agpakanak kumakin ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran lang iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwana. Kat sapay ko man. May kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan-anad ka kumangarod manong, ah. Umawag ka laeng no adakan iti probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taada kasapulan na. Awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybayan ti instant anak yo. Naimbag langan. Taimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Amo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrakak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursuro, akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora,
Nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukin yung kunkwana, sir. Awen. Ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mat amabalin amabaybay anti-farm. Ni, asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana? Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sungbata niya pa cellphone niya. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat kula unay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Kabsat, magustuhan da gituing nga drama, suportahan da kami sa pamamagitan ng pag-like and pag-subscribe. Tunggal click mo, mas marami pa tayong maabot na pusong nangangailangan ng inspirasyon. At duwing harun tituloy ti pakasaritaan. Masaya at matanda kayon, papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yung data panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre. Kailiw ka nga rod, papa. Kan excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amom ka di manong. Kanayo na salsaludsudan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay Syudad. Iso na laang tabisi akmat iti trabaho. Kasta ka di. Aywan gayam, Celia ating ko. At naawat ko nga awag, manipod iti universidad at pangisursurwak. Masapol da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pa ilang ang nag-retire. Kurang kano nga ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject inted ti universidad kanya. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apag isursuruan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, insan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga imawag ka. Anda nga min parikot ko insan. Ha? Apay? Anya ti parikot mo? Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamot insan. Kaapay kumamot nga agapa kami ngayon ni misis ko. Kat awan mo't mating aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agser na kami ng ti factory a pagpapaaya. Isa jobless kita. Sapay masapal ko ti kwarta para ka nagtiyagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasat a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. At dangamin ita iti syudad. Damagakan ko na. Numabalin mo ti agtrabaho di ti farm. Wan, insan. Kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat ti sasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsyana na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti bus na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiitlaan. Ato'y barok. Alaang pa'y laang dito a kwarta. Apay dati akwarta na na. Nakababain mo't Apay ko maamabain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga ron tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapol na giti aginam. Saan mo nabayadan? Tulong kun daytaken ka, barok. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Na, nagadumot kan dagiti imot mo a prutas ading ko. Ay sa dino tinagapan dagita. Impabalo ni bakat ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news manang. Napakawan na kun ti asawak. Kastamot na iti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y naidaing kuyog ang nagsubli dito. Iti kasta,
Nagkakadwa kayo kuman anak kasangpot ito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan na giti dadakkel na. Iso asaan da pala anak igiddan kanyak. Ngam impasigurado na sumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo J. Probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adang amin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Dani ka. Ni Tito Eduardo. Nakatuwa o Jesufa. Kaslad da pang panunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jack amo Ano kayat mo? Asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat numasapol na ti kasarsarita. Kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Dani ka, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko, dali ti agkakay mas amakan nga ilot-luto ni Aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, when no anak na. Iti kasta, maituloy yo ti sigod nga ayan-ayat yo. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? When Papa, iti kasta, naan-anayan ti ragsak yo. Kan, maagdaanak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo J. Sofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't nga daparikot ni Manong Eduardo. Ngam di nalakayat ni baga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Barang ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasayaat mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga gawid kayo di probinsyan tunbigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti bagam. Nakita nakakanungamin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslada na unag pampanunutan Manong. Ada ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinas ka na pagdanagan yung kanyak. Uno, malaglagip mo man ang tinapalabas Manong. Makitam? Nagunag tisin na ay mo Manong. Ay, pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak ini. Nalabit. Adda anaan-anay ti ragsak ko. Ay namanong, saanan amay subliti na palabas. Angan sa nabali. Adda kami mo ta pamilyam. Addamot ni Dani ka ngayon pa itiyuskan ka. Tapno rekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Dani ka, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. When Manang, kumusta kan nga Manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad-ad-dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, Manang. Sana day ta. Inspirado ang trabaho. Ay sana ko na mag-iasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay? Tanaragsakaklata ka na yun nga ureawan nobyo. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisimpa ka dagiti gamit mo. Kalpasan na, mangantayong taon. Inlutok tay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamao dyanan na, maramanak manan ti lutom.
Nagalistumot tin nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest ka dagiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir. Ikwa. Ada kayat na tiyag trabaho? Kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasingsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, ta nagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply dito'y. Ay kat mabalin Tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, son. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Katkunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan na ka dito'y. Agpaiso, Insan? Bon, Insan! Nakayat mo, agbiyahe ka nito grabe Katawagan na tulangan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan, apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang, ti Giant probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabahom. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod na. Impaglangan tayo nawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agad anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wano saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome ka latay di balay. Wala na. Kat agyaman unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan nagto amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alaptap. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind. Nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay diti balay. Sapsapulin na kamay. Ne, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya tigagara na? Umay nakakalusarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo nagkitkita. Tisigo na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukin ka no kaya't mo ti mangisuro iti computer ka dagiti visually impaired students. Anda ka nung amin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidat diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan man mabit lang, taalag ti papel na ng suratak. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti panang sukon mo kanyag dito terminal, Insan Isadora. Naimbaglangan Tadda ka nga amok dito Jak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta amot nga ti biyahe, minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako matitibiyahe o rekas kasano. No kayat mo. Manganta pa sabay nga agawid tayo ti balay ti among. Labisinak namin Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am ti amo. Kabsat, nung magustuhan da dito'y nga drama, suportahan da kami sa pamamagitan ng pag-like and pag-subscribe. Tunggal click mo, mas marami pa tayong maabot na pusong nangangailangan ng inspirasyon. At duwing harod tituloy ti pakasaritaan. Iso ka ti kasinsin mo, Isadora. Tiagap apply dito'y balay. Wan, sir. Iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, Insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di? Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong. Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am? Ta saan maibagay kanyak? Maragsakan kami unay iti anak ko amak-amamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado, amabisinan ti kasinsin mo. Mami,
Mabalin ka ding agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputa na bayagan akayat ko talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ro ti plano mapag-enrollan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Intin namot ng tinambar ti mabalin ang makontak ijay. O di awagang nga ro din adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen, Papa, da kayo langan ti urayat. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat mo bilang tamasusuro mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram itun addakan iti regular class. Agyaman unay kada kayo, Papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat ta dagiti kasapulak. Nagasat akunay. Gaputa da kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, Papa. Ipatpatag ka mat unay, Danica, anak. Nagasa takmat. Gaputa impaay na ka ti Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sang ama. Kat ikarik, aramigdak amin akabalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam. Nga uray, no saan ka ang makakita? Tanging, nakapanaw ka din? Dasar Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumakmot ngamin ng daldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Dari ka. Gaputa uri na may sa bulsat. Ipatpataglat ta ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iti palengke. Nga ong-ong tan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka maninsan. Awan ka rin ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipot nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saan ang anak kinubya? Kataging ka ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayatan na. Dino, ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samat ten manang Belinda. Kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagang ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay, kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot ka duwata kang celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakan ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantaman pa'y bit gumatang iti cake, Danica. Uray naglangan ni Jaylugan. Tapno saan kan amarigatan amag na. Okay, Papa. Nukas na ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno at pagsasangwan tayo merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito yung aldaw para kanyak. Ha? Apay, Papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Iso nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko. Ngay daton ko kankwana. Kasta ka di, Papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yung manen ti sigod akaayan-ayat yung. Sige nga rod, Papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matutan tayo cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka di kasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod a kaayan-ayat ni Papa, manang. Ha? Isa da ita. Sakbay anagawid kami.
Dimagas kami agim matang itikik. Talaga mo't anak po no ti panagayat yu iti sigod ak ayan-ayat yu sir. Ah? Bilimak ka na kayo. Gamo tayo ti lasod tinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? No kasta. Pagin inistoryaan dak gayam ka ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Iwaso. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni Papa. Ha? Saan mat, iha? Saan ak nga agungat? Nagrabaho mat tan tirason, tapno agungat ak ka ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka niya na ita laptop ti inusar mo? Hindi mangisorsoro kay ti may sang eskwelaan iti abroad? Wen, naimbaglaangan. Tada ti offer kanya ka seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawal. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Wen ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabainak. Iti kasta, makatulong akmat kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Adyaman ak, sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibos ti gatas ti anak mi. Tangay makita ka napintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anam ti sweldom. Agpaisaw, sir. Ay na. Agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong dito kanya. Iti kasta. Alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng, nga aramidak mat responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atam latta ti trabaho. Ingatok tumanen ti sweldo. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami? Saan kayo kadi abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko mag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa iti din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan, taurayin kan idilugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, Papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga adda ita kenigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan ta nakasurot? Ay, winggayan, Papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis antanga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Angam, mamuan tanto matlaeng. Adada, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi ang mga lay ti driver na kadwayong agpasyudan? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Hindi ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yung abay-bayan kin ni Isadora to'y balay? Aramidin yung kumalata ti trabaho yung nga uray awan kami. Wan, sir. Tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? Nubilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan nyo lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gapot amang rugi akmanen amang isoro iti universidad. Ket no maipapanmat iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gapot amang ipauitak ken ni Isadora.
Isuntulangan, timang iyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka din? Itulod ka iti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaag ti bag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narikat ang noda malipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputa kabil ko amin ang itibag idirabi eh. Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Itatiw mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na kunay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray ta kami, ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay ngayam amo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasan ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard. Uy, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunat no saan ko akabailan. Kabailam, apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag kalaan kanyak. Anya itayan tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha, Danica Santos tinagan mo kunak? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos tinagan ti amak, ma'am. No kasta, nagasawa ni Eduardo? Kat naadaan iti anak? Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka din nga agsarita takalpasan ti training, balasan ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan kan ka. Kabsat, nung magustuhan da gito'y nga drama, suportahan da kami sa pamamagitan ng pag-like and pag-subscribe. Tunggal click mo, mas marami pa tayong maabot na pusong nangangailangan ng inspirasyon. At duwing harod tituloy ti pakasaritaan. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito eh. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasan ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso anaputod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayong istoryahan kanya. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbagman, saan nga agimon kanyak ti inam, no kas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampun naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipngat. Sukunom ka din ni Danica. Una, ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabale, gaputado ba't ti kakadwa ni Danica ijay? Ne, adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Una ngagpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Danica da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensyakan nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Unahin kayo lang dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Nga po kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, Iha. Danica, anak.
Apay ka di akayat nakamaam-amo ti trainer yu iti computer. Anda ka di parikot, maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado amaragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo, Anda kayo matgayaman dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit-kitak. Sika ka din agpaiso dayta. Madamdaman tong ti panagsarita yo. Kung ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umay ka ni di kusina tamang rabitan. Ha? Ay sige lang insan. Isin paklabi dagiti picture frame ang naka-display. Sumaruno aklangan ni kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tila dawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Ada pa yun ay kabilanagan na dito eh. Kitak man? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigod ang nobya ni Sir? Ninsan. Apay, ama mo? Kat may sulay tati akin ko iti boarding house asigod a pag-abangan ni kanibakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, una yan na pan nakairan na nana insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni Sir, apaman amal pasta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko na manang, nagkita kayo ka ni Manong Eduardo asigod akayan ayat mo? Wandino, tsak laing pagarop, akalpasan ti ado atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging nga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko, saan apulos ang naadaan iti kaayan ayat, wano asawa ni Eduardo. Iso na laeng tada inampun na amay sa visually impaired nga estudyante matla iti computer. Siguro, na kayo talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmamano atawan. Agiyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay, Belinda. Kumusta kan nga manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngum san lata nagbaliw ti kinapintas mo. Kan saan la dayta? Naimas latta ti panaglutlutom. Isu anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya at aklatamat. Si Kakay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagayaman at din ita iti universidad. Un manang, isu anagado ti trabaho kita. Ne, kalaat mo tanimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan ti guest room. Tangay napigsapay lang ti tudo. Intun bigat kalangan nga agawid, Belinda. Kaya't gaputasaan anadalusan ti guest room. Dua talangan dito'y silid maturog. Anya? Ang Eduardo, abang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo, no dito'y silad mo ti pagturugak. Awan, ti madiama ko nada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa, Belinda. Ne, inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko dahito akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka matunay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dahito akong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputan na bayang kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wano saan. Itilasud ti 35 atawan ang naglabas. Saan apulos ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Naimbaglangan. Tadani-dani ka nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanan. Ikarik, Belinda. Sika, kan sikan tulat ta ti ayatag aging ga iti maudi nga angas ko.
ti kadagiti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Uwan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natong palmatan ti arapaap ko nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, addamutan ti awagak iti mama. Imbaglangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trainoryo iti computer. Gapo iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday, nagkita dan iti sigod a kaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan anaawagan idi? Gaputa busy man. Iso ka nung ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tap nagkita da. Nagmayatin nga paiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kaslat teleserye. Podno dayta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lata nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. Adaman damagak manong. Tanya dayta, Celia. Ada ka di plano yu kini Manang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kaya't kulaunay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdin na kami iti ang nalayon. Iso na laeng, tasan ko pa'y lang nga nasaludsud kan kuana, ti maipapan iti dayta abanag. Alakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi kan ni Belinda. Talaga nagsaya at kaakapsa. Wen, Belinda, kasta tinasaw kanyak ni Celia. Ngam kasanungay ni Danica. Amang ano di nakayat nga agkalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumaktag kita tamane. Iti kasta, anda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka. Dino, agyaman ak unay. Gaputa suportado kay ti plano mi apanagkalaysa kanimanang mo. Awanan yaman na Manong Eduardo. Patsek ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun dahi agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan kan ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kabsat ko? Tasakit nga ron ti makagapon no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw kan. Saan laday ta? Naragsak ka nakaduam ti pamilyam. Ket na kami mat ka ni Belinda. Agbalin kami maten anaragsak. Ma'am Belinda, itata umadanin ti kalaysayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay katwan awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasat kami ka ni Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamat nga impay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi, kaspudpudno nga anak mi. Uwan niya, Danica. Nakasagana ka kadin nga agkanta para iti kalay sa dati Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request na mamakan papaakanta. Para iti kalaysada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang mati kanta. Isong alis tuwak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwan Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalaysami kan ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman kada kayo amin.
Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami kan ni Belinda. Awan na nyaman na manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman na pagayatan nyo. Pudno na ita, Manong Eduardo. Bayaw ko nakman lang ngayon. Noon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, kansani. Sir, Agyaman akmat iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Kat iti saan nga agbayag. Makadwa yung matan ni Belinda ijay balay. agyaman kami mo't iti kinasaya at kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No, sana ka po kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kadag iti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gaputa uray no saan da kapudpud no nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayo na naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda iti dan na tayo. Saan laangan nga iti ladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa. Dito yan iti nagpatinggaan iti daytoy nga drama. Niyem pa-check na dagiti adal nga imbati na kadatayo ket saan nga agpatingga. Sa bawat pait ng buhay may natatagpo ang lakas. Sa pailang kumata di muntulip lipatan dagiti adal nga intay ng gikan. Aging kamanen iti sumaruno nga ingkam ipatangatang, dito'y laing channel tayo. Adyamanak una iti ingkay panagdinggeg,